Nyob zoo yom, ntawm no yog txoj hauv kev tuaj mus pem Coom Ciab Paj Huab no na, npab Coom Ciab na. Ntxhab tiag tiag li na txoj kev no, kev av xwb na yom. Tuaj pais toj siab yom, pais Coom Ciab, nqis nyaj nqis xwb. Nce toj npaum no, txoj kev no nyaj xwb na npaj no na. Tuaj txog ntawm ntu kev ntxhab ntxhab no, saib tej roob hav ntawm mas zoo nkauj tshaj plaws li. Ntawm no yog lub qub zog Xa Nas na yom, yog kuv niam lawv lub qub zog, lub zog yug kuv niam lawv no ka. No kuv niam hais xwb na yom. Lub qub zog Xa Nas no nyob rau pem yav pem Mus Khoos Xais pem npab Coom Cias pem no na yom. Dhau Coom Cias tuaj tam sim no lawv tsis ua zos nyob lawm rau qhov hais tias lawv nyaib tag, cov nyob no yog cov tuaj ua xab nab es lawv tuaj nyob xwb, tab sis mas kuj tuaj nyob coob coob thiab ces zoo li kuj yog ib lub me nyuam zos lawm thiab na. Tab sis mas ho tias yog xab nab xwb no na yom. Kho siab tiag tiag na, tuaj txog pem tej toj roob hauv pes no. Ib txwm tsis tau tuaj dua li yom, tab sis mas hnub no xav tuaj tshaj plaws thiab kuj ua tsaug tus neeg uas coj tuaj thiab na. Tuaj mas ua ntej yuav tuaj txog mas tsis yooj yim kiag li os lawv. Kev av thiab kev nce toj nqis hav npaum li cas xwb na yom. Tuaj pom cov neeg lawv nyob rau pem toj siab no mas lawv nquag tiag tiag li na, ua liaj ua teb, tsheej roob tsheej hav xwb. Ntawm no yog lawv yug qaib thiab yug npua yom, lawv tseem yug li nyob pem toj siab na yom, tso tshav li no xwb. Ntawm no yog txoj hauv kev, txoj ncauj ke uas tuaj mus rau pem lub zos, lub qub zog Xa Nas pem no na yom. Yog txoj ncauj ke tuaj nram no tuaj na. Kho siab tiag tiag li na, tuaj txog pem tej no a kaj mas txia zias, huab cua txia zias, cua tuaj laj ntxiag. A kaj xus xwb na, leej twg xav tau a kaj xus ces tuaj nyob pem no ces tau xwb xwb li na yom. Kuj muaj txiv hmab txiv ntoo thiab. Toj roob hauv pes mas zoo nkauj tshaj plaws li na. Hnub no es lub ntuj kuj ntxoov ntxoov thiab lub ntuj kuj tsis tshav kub thiab yom. Yog ib hnub zoo thiab lub ntuj kuj hlub kawg thiab na. Hnub no tuaj ua teb ntawm lub qub zog Xa Nas no na, lub ntuj ntxoov ntxoov kawg nkaus li thiab. Kuj ntshai tsam lub ntuj los nag thiab mas laj mus txog tsev yom, tej zaum tsis los nag thiab. No yog nce mus pem no yom, nce mus pem lub zos pem no. Thawj thawj zaug tuaj txog xwb na, leej twg ho xav tuaj los tuaj tau na yom. Kev kuj tsis phem npaum cas thiab mas tsheb kuj tuaj txog thiab rau qhov tias kuv twb tuaj txog lawm. Tab sis yog tuaj ib leeg mas ntshe tsis kam tuaj li na, kev av kev phem heev. No na lub zos Xa Nas na. Tej qaib tej npua nyob pawg lug xwb na. Ntawm no yog lub zos Coom Ciab na, ntawm no na. Kuj tsis tau mus ncig ces pom li tuaj txog no thaij me me no rau peb saib xwb yom. No yog lub zos Coom Ciab na, Coom Ciab Paj Huab los. Thawj zaug tuaj txog xwb na yom. Kuv yog kuv pog lub qub zog ntag. Ntawm no yog lawv cov liaj cov teb yom. Tuaj pom no mas yeej nyom hais tias cov lawv nyob rau pem toj siab no mas nquag tshaj plaws li na yom. Liaj teb mas deb tshaj plaws mus li ntawm ib ob xuab moos mam li txog na yom, thiab ntxhab tshaj plaws li na. Ntawm no yog lawv cov nplej lawv kuj hlais tas ib txhia lawm thiab tshuav ib txhia. Hlais tas ib txhia tshuav ib txhia. Deb tiag tiag li na, lawv ua teb na. Mus pw xwb na yom, pw sab hli xwb. Cov Hmoob nyob rau pem no mas yeej nquag tshaj plaws li lawm. Yeej yog hab li lawm na yom. Yus ces yus tuaj pom li no xwb ces yus cia li nkees kiag li. Tej toj roob no mas sawv tau zoo nkauj tshaj plaws li na. Thaij li no rau peb saib xwb na.